Сынтәа 25 шықәса ҵуеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵоижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны иара ҟалеит иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирылгахьоу аҿар ахьеиҵарааӡо аусҳәарҭа хаданы. Аизара алагамҭазы иргәаладыршәеит шықәсык иалагӡаны зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаа. 2021 шықәсазы рыԥсҭазаара иалҵит ҵарауаа дуқәа, Аԥсуа академиа ахыҵхырҭаҿы игылаз академикцәа Шоҭа Салаҟаиеи Лидиа Ҷкадуаԥҳаи. Иара убас ҳаетнограф нага Елена Малиаԥҳа, аҭоурыхҭҵааҩ Валикәа Ԥачлиа, афольклорҭҵааҩ Цира Габниаԥҳа. Сшәыҳәоит, минуҭк ҿымҭкәа иаҳгәалаҳаршәап. Иҭабуп. Зураб Џьапуа убасгьы иҳәеит академиа атәыла анапхгареи аиҳабыреи рзы ацхыраара ҟазҵо ҭҵаарадырратә центрны ишыҟоу. Иара иажәақәа рыла, аиҳабыра ирыдыргалахьан акымкәа-ҩбамкәа аекономикатәи асоциалтәи программақәа. Ирабжьызгоит ахадара Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иҵегь лаԥшыҵарыла иазхьаԥшырц. Ҳакадемиатә институтқәа рылшарақәа, рпотенциал ахархәашьа рҽақәдыршәарц. Ишыҟазаалак абарҭ азҵаарақәа рзы апрагматикатә ҟазшьа змоу аицәажәарақәа Аԥсны анапхгареи академиа аҵарауааи рыбжьара даара иактуалтәны избоит иахьа. Иара усгьы ҳтәыла аекономиказы ихәарҭоу аинициативақәа цәырҳгахьеит. Академиа апрезидент иазгәеиҭеит ари аусбарҭа ахьӡала 2021 шықәсазы апремиақәа шранашьаз еиуеиԥшым аконференциақәа зхы рылазырхәыз аҵарауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Зураб Џьапуа, Олег Бӷажәба, Роман Дбар, Алиса Матуа, Сергеи Бебиа, Ианварби Екба. Аспирантцәа рахь апремиа аиура иаԥсахеит Давид Арӡынба, Фаина Галючкиева, Лолита Хынтәԥҳа. Шықәсык иалагӡаны академиа аҵарауаа ирылдыршаз атәы дазааҭгылеит академиа академик, амаӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа. Ҳакадемиа алахәылацәа рхы рыладырхәит Аԥсни уи анҭыҵи, Урыстәыла, Италиа, Киргизиа уҳәа имҩаԥгаз зыҩаӡара ҳараку аҭҵаарадырратә форумқәа 60 инарзынаԥшуа. Иҭрыжьит, ма акьыԥхь иаздырхиеит амонографиақәеи, астатиақәеи, арецензиақәеи. Убарҭ иреиуоуп академик Зураб Џьапуа инапхгарала иҭыҵыз, аӡәырҩы аҵарауаа рыхшыҩ еилаҵарала еиқәыршәоу, Кавказ зҵаараҿы аартрак иаҩызоуп ззуҳәара ашәҟәы Генко, Кавказтәи аетнографиа алагала. Адунеи абеит Шоҭа Арсҭаа ишәҟәы Аԥсуа грамматика, аҩбатәи атом асинтаксис. Заур Шьалашьаа иредакциала иҭыҵит амонографиа Аҳәынҭқарра хаҭалатәи аилахәылара, Урыстәылеи Аԥсни жәларбжьаратәи русеицура арҿиара аинструментк аҳасабала ацифрахь аиасраан. Ари аусумҭа Урыстәыла аҵарауаа зхы иақәиҭу рхеилак аӡбарала, 2021 шықәсазы иреиӷьу аекономикатә шәҟәы ҳәа иҟоу апремиа анашьаразы иқәыргылоуп. Акьыԥхь иазырхиоуп Инал Лукаша абнаҭҵааҩ академик Сергеи Бебиа акыр шықәса аус здиулоз икапиталтә усумҭа Аԥсны абнақәа. 2021 ашықәс иалагӡаны Аԥсни аҳәаанырцәи акьыԥхь рбеит аҭҵаарадырра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ииу астатиахатәрақәа 90 иреиҳаны. Урҭ аԥызҵаз иреиуоуп академикцәа Зураб Џьапуа, Ианварби Екба, Заур Шьалашьаа, Виачеслав Чрыгба, Владимир Занҭариа, алахәыла корреспондентцәа Алықьса Касланӡиа, Иури Анчабаӡе, Лили Ҳагԥҳа, Иван Ҭарба, Анатоли Марколиа уҳәа убас егьырҭгьы. Аԥсуа академиа алахәылацәа реиҳараҩык уаанӡа еиԥш Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акафедрақәа ирхагылоуп, афакультет аҿтәи еиуеиԥшым аконференциақәа, иҷыдоу асеминартә ԥхьарақәа мҩаԥыргоит, ҽышәала иаҿуп астудентцәа аҵара дырҵара, адипломтәи акурстәи усумҭақәа напхгара рыҭара, аспирантура иҭало аҿар рԥышәарақәа рыдкылара, адиссертантцәа анапхгара рзура. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиднакылоит аинститутқәа ааба, дара рҟны аус рыдырулон атемақәа 100 инарыцны. Аихшьаалатә еизараҿ ажәахәқәа ҟарҵеит академикцәа, аҵарауаа, иара убасгьы аинститутқәа рнапхгаҩцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада акультуреи аҭҵаарадырреи рызҵаарақәа рзы иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа иқәгылараҿ иазгәеиҭеит, еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбараҿы атәыла анапхгареи аҵарауааи реимадара рыӷәӷәара ахшыҩзышьҭра шазыҟаҵахо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.